Mantenha, mantenha tudu nhos ki sa ta sisti es novu nunbru di podcast ku nos grandi armun Deri Évora. Deri ki é un grandi artista, enprendidor li di Santa Katrina, li di Somada. Nton nu traze-l li oxi na nos stúdiu, li na stúdiu di Djuntu, pa un padás di konbersu, sobritudu nes épuka li ki el lansa un novu single, un novu múzika na merkadu, ki si kalhar maioria di nhos ki sa ta ben oia kel konbersu li dja sisti, dja odja kualidadi di trabadju ki kel múzika tene. Nton nu ta da Deri boas vindas li, Mano, nu ta fla-l kel mantenha. Obrigadu pa konviti. Nton Deri, modi ki nhu sta? Nhu papia-nu un bokadinhu li si modi ki bu sa ta xinti nes anbienti li. Sa xinti ben, sa xinti ben, un anbienti akolhedor i trankuilu, sa xinti en kaza, bu sa intende? Izatamenti. Nton Deri, i si kalhar nu ta kumesa logu pa perguntau kal ki é bu stória, pa bu konta-nu un bokadinhu stória di bu vida i kuse ki bu kre pa algen sabe di bo. Ya, ok. Primeramenti, boa noiti, ou seja la ki ora ki sta es vídiu li. Deri é un rapaz di Somada, nansi nansi apenas nansi na Praia, mas na hospital, torna ben. Ami é di Somada, 30 anu di idadi, nascidu di un família ki ta fla, ka ta fla pobri, ma nu ta disgaiaba. Kumesa trabadja, kumesa luta desdi sedu ku 10 anu di idadi, na Somada tanbe. Trabadja, studa, trabadja, studa. É si, te ki oji N torna un artista, N torna tanbe un enprendidor i tanbe un jurista. Un jurista? Sim, sim. Jurista ker dizer ma bu sta formadu, ma bu foi formadu na. Sim, mi tanbe N formadu na ária di direitu, sim. Izatamenti. Nton, Deri, abo dentu di bu família Falando un bokadinhu logu ki bu ata fla ma bu torna un artista y dentu di bu familia ten storia o ten algen ki era artista antis? Na nha familia ka mutu tenpu, ma N ten un tiu, ki é ka un tiu, é ka pertu pertu, mas é tiu, pamodi é primu di nha pai ki é James Semedo, txeu algen di nhos dja dja konxe-l, James Semedo. James Semedo grandi artista. Sim, sim. Gerason 2000 N ka sabe si konxe. Sim, un di di 2000 talvez ka konxe txeu di kes antigu, ma nos dja nu dja nu konxe. Izatu, izatu. I antis di nu papia más a fundu di di múzika di Deri Évora, primeru nu ten ki ta sabe ma Deri Évora é un grandi ser umanu, ma el é un grandi pesoa, sinplis sima nhos ata odja-l li, i e ka tene e ka ten nun I mo ki ta fla xiliki, kes pessoas ta fla nun xiliki, el é omi pratiku, simplis, kalmu tanbe i trankuilu i un omi mesmu di fasil tratu. Nton, kela ki nu meste sabe antis di nu papia di kel karera ki é muzikal, ki é karera artistiku, nton nu meste sabe deri kuse ki ta inspirau a vive, kuse ki ta inspirau tudu dia labanta di kama. N pode fla ki ta inspira-m é é kel kel forsa ki ki tudu dia ki N labanta, tudu dia ki N labanta N ta ganha un forsa ki ka ta ben so di mi, ma tanbe ta ben di nhas ason i i kel tanbe ki Deus ta da-m. Tudu dia ta inspira-m a labanta, fla, xa-m faze kuzas dretu, xa-m faze kuzas ki mi N ta xinti ben i ki pesoas tanbe ta xinti ben, pamodi mi N gosta di faze pesoas xinti ben. Ok, logu ki N odja ma ma kel un dia ki dja N ten dja ten un rezultadu bon, dja N ta xinti inspiradu a deta trankuilu i i labanta kel otu dia tanbe ku kel mesmu moral ou talvez más txeu e kela. Kel mesmu inspirason, Sim, kel sim. mesmu. Kel-la ki é inportanti, fazer o bem. O bem, sim, sim, fazer o bem. Nu ta da na português pamodi monti algen gosta di fla kes kuzas. Sim, sim, sim. Mas nu ten ki ta sabe fla na kriolu tanbe, fase kel ki é dretu. Kel ki é dretu, sim. Exatamente, fase kel ki é dretu. Nton, i nu ta odja ma bo é txeu apaixonadu i óras ki nu ben papia di bu múzika tanbe nu ta odja apaixonadu si kalhar pa vida tanbe. Yeah, yeah. Bo é bo é ómi ki gosta di vive, né? Sim, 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 Ki sim. gosta di Vive, sprimenta vive. Sim, kuzas sim, sim. novu. Vive é sabe, sabe. Vive em si é sabe. É... Tem um, tem um artista brasileiro ki ta fla viver é diferente di estar vivo. Você entende? Então, é duas coisas diferentes. Bu pode ser vivo, mas bu ka sa ta vivo, você entende? Uh, viver é bem diferente. Agora, só ki dentro di kel vivência la, bo, abo é um ómi polivalente. Ker Sim, dizer, sim. bu ta fase un monti kuza. Un monti kuza, un monti, un monti kuza ki Identifika la. Kabesa ta sta trapadjadu. Alén di múzika, alén di faze múzika, mi tanbe mi é un mprendidor. N ten un inpreza tanbe li na Somada ki txoma Padaria Dosilá. Dosilá ki nomi? Dosilá, Por padaria. akazu Sim, N ka sim. tinha prezenti ma éra kel-la ki nomi di. Ya, txoma Padaria Dosilá. Munti algen talvês ka konxe pamodi É un padaria ki é ka tipo abertu abertu ao públiku, é tipo un fábrika, la nu ta fabrika pon, nu ta fabrika pon, mas nu ta trabadja diretamenti ku inprezas i indiretamenti ku populason pratikamenti. Mas nu ta trabadja diretamenti ku inpreza, undi ki nu ta fabrika pon pa inprezas di fast food, restaurantis, tanbe pa lojas, nu ka ta sta abertu ao públiku pa algen bai pa fla N kre 5 pon, N kre Nu ka ta saber, ma pesoas pode atxa nos produtu na loja, na restaurantis, bu sta intende? Kela. Ok, boa. I tanbe N faze kel formason na ária di direitu. Na ária di direitu. Sim, sim. Ok. Nton nho, i pa pa padaria bu faze formason tanbe na pastelaria ou é mesmu Ten un dosi pesoal? formason, é é un speriénsia ki ki N ba ta ganha, pamodi enkuantu N ta fazeba kel formason di direitu, N ti N tive nisidadi di di trabadja, trabadja pa N pode paga skola. N trabadja dos anu na un padaria, dos anu, dipôs di dos anu N ben sai, N ben sai, N fla ma N ten ki ta kontinua ta paga nha skola. N fla ki tal N ba ta kumesa, N ba ta kumesa nha nogósiu, N ba ta faze. E foi la ki tudu kumesa. Foi la ki ki bu da kel grandi pasu. Sim, sim. Ki oji bo é Mo ki N ta fla, bo bo torna dosi sima bus pon. É kela, é kela. Ben kria kel inpreza. Ô kes kuzas, kes kuzas li di di empreendidor, di di empreende, é algu ki ta fase-nu krese, bu sabe? Sim, sim, sim. Ta fase-nu krese na un monti kampus, tantu na kampus di di bu amaduresimentu pesoal, intelektual i di konhisimentu na ária di negósiu, komu na kanpu tanbê di rilasionamentu ku otus algen. Otus pesoa, ya. Pamodi si bo bu ka sabe trata bu klienti, dipôs bu ta ben ten prubléma na faze skomentu di produtu pamodi oxi bu trata-l mariadu, manha e ka ta ben más. Manha e ka ta ben. É kela ki, é kela ki un kuza tanbê ki N opta txeu pa pa nha negósiu. Pa bu negósiu. Klienti é klienti, ten ki sabe ma klienti é bazi, bazi di bu negósiu. Bu ten ki ta sabe kel forma di trata tanbê klienti, bu ta intende? Kela, pur akazu, N ta da-s bon bon tratamentu i senpri tanbe ta konselha pesoas ki ta trabadja ku mi a faze u mesmu. A faze u mesmu. Kela é inportanti. Sin, sin. Kela é inportanti. Ten txeu lojas ki bu ta txiga, dipôs di kel akolhimentu ki bu ta dadu é motivu ô di bu torna ben ô di bu bai di un bês pa ka ben. Ô di bu bai di un bês i dipôs bu ta ba fala ku otus pesoas i O ki é pesoas pior, ouvidu ta kes straga imajen. kumentáriu la ta straga imajen Ta di straga bês. imajen, sin. Mas abo kuse ki leba-u a skodje kel nomi la pa padaria? Pamodi antis di antis di N kria mesmu nomi Padaria Dosilá, era un kantina. Era un kantina skolar, poi ta fika pertu di skola. Era un kantina skolar ki N faze. Mas N faze un kantina diferenti, undi ki studantis ta bai, tinha sufá pa es xinta pa es rilasa, tinha karta pa es juga, tinha tilivizon, tinha múzika. É tipu bu sta la na kaza. Dipôs ki N ta rejista inpreza, N pensa, fla, Nau, li é un lugar diskontraídu. Tanbê nu ta bendeba xá natural, pesoas ta ba toma kafé. N fla, pamodi ki N ka ta da-l un nómi si ki pesoas ta xinti en kaza? Tipu, tipu di na bo li. Tipu di sin, sin. N fla, N fla, xinti nómi Dosilar. Dosilar ta konbina ku. Foi la ki surji es nómi li. Boa. Sim, sim. Kel, kel é un inspirason di momentu, sei. Un inspirason di momentu. Mas oxi nu ta odja i prujetu dja pratikamenti produtu akabadu. Ou produtu, N ka ta fla na na prusesu, pamodi prusesu dja é tudu kel komesu. Sim, sim. Oxi nu, oras ki nu odja kel produtu akabadu i nos tendensia é pensa ma foi tudu rapidu, foi tudu fasil. Não, não, não. Mas É i ki é. abo sertamenti bu tevi grandis dizafius pa ki oxi bu sta na na undi ki bu sta ku kel padaria la. Ya, tevi txeu dizafiu, txeu dizafius. Otu óra bu ta pensa na dizisti, bu ta intende? Se si, pur isu ki N ta fla algen bu ten ki ser forti. Txeu dizafiu pa ti ki oji sta sima es sta. Mi N kumesa pratikamenti kuazi mi so. Mi so ba ta konkista klientis. E e dias i noitis pa N fla-u dentu txuba ta faze intrega, ta fabrika ta intrega, ta fabrika ta intrega dentu txuba di noti te ki N ba ta konstrui poku a poku, poku a poku. N fla, nau, gosi ten nisidadi di N poi. más algen pa mi mesmu pa N diskansa, pa N xinti más ben ku kel ki mi sa ta faze. Tanbe bu ta xinti nisidadi di ten más ekipamentus. Bu ntende? É ka fásil bo na kumesu un jóven inda más studanti pa bu txiga pa bu fla xa-m kunpra kel-li, xa-m kunpra kel-la. Dja ka foi fásil, mas poku a poku ku kel fé, kel foku tanbe i kel persisténsia ba ta bai, ba ta bai ti ki oji ta xinti rilaxadu pa un ta fla nau, N konstrui kel-la ku difikuldadi, mas N ta fla kel difikuldadi N supera tudu kel difikuldadi ki oji N ta fla nau i há rezultadus, sin há rezultadus. Konkretu. Sin, sin. Kel-la, kel-la é entuziasmanti, sabe? I kel-la pa pesoas odja ma ma tudu na vida ki nos nu krê, nu ten ki ta ultrapasa txeu dizafius. Txeu, txeu, txeu. Txeu dizafius. Mas abo a nível statal, a nível di burokrasias, tanbê bu debe ten pasadu pa alguns, né? Ya, bu ta pasa pa txeu, pa txeu. Bu ta pasa pa txeu di kes kuzas la. I é txeu, é txeu pezu. É txeu pezu i konkurensia, tudu kel-la. Bu ta, konkurensia é un kuza tanbe ki bu ten ki ta sabe lida ku el. I pa isu bu ten ki ta ser forti, bu ten ki ta ser stratéjiku pa bu ka perde, tipu, pa bu ka perde bu venda, pa bu ka perde bu klienti, bu sa ntende? N pasa pa txeu di kel difikuldadi la, mas N manti forti, firmi, N sabe kuzê ki N staba na kre, kuzê ki N kre, bu sa ntende? Nton, N traze inovason, N traze, N traze txeu kuzas ki faze-m, ki faze kel inpreza oji sta di pé, sima el sta. Sin, sin. Izatamenti. Ma ten un kusa bo ki dja arma txukin di nsina bo, modi ki un algen ki ba studa direitu ta ben ten fase planifikason, ten kai na kóla. Kel-li é un kuza ki txeu algen ta, txeu algen ta fla, abo, abo pa ki ki bu, pamo ku studa inton? Pamo ku studa inton? Sin, abo pamo ku studa, abo pamo ku studa. Sabendu ki bo bu studa direitu, ma bu ben abri kuza di faze pon. Mas é tudu sta ligadu, tantu múzika komu enprendedorismu sta tudu ligadu. Pamodi primeru ki ben foi kel fazi di universidadi ba studa direitu. Logu ki mi N katxa bolsa, fidju pobri, asin, katxa bolsa N fla, Mos, N ten ki trabadja, mi N ten ki studa. Si kre pa N trabadja di guarda, N staba disididu. Si N atxa un trabadju ki N ta trabadja di guarda di noti, pa N sai pa N ba retu skola, N ta bai. N fla, N ta bai. N djobe trabadju, N djobe trabadju, alguns portas fitxadu, portas fitxadu, pa N ta studa di sedu, e pa N atxa algun trabadju ki N ta entra di tardi o di noti. Te ki ben parse un trabadju na un padaria ki N ta entraba 5 ora di tardi. 5 ora di tardi N ta saiba alvês madrugada. N tinha so kel ora janta, saiba madrugada, 3 ora, 3 i tal, 4 ora. Dja N kustuma sai 6 ora di sedu ba skola 8 ora. E N fla, N ta bai si mê, N bai. Foi di la ki N bai, N ba ta bai studa kansadu, kansadu, faze pon di noti, trabadja di noti na faze pon. Dipôs labanta sedu ba skola, óki ben di skola e po djobe kuza kume, po deta un kuzinha, po djobe kel tenpu pa studa. Ami N kustuma sta la trabadju di noti riba farinha, riba farinha ku papel so na studa, pamodi kel otu dia N ten testi na skola. E foi sakrifikanti, sakrifikanti, ma e e através di kel trabadju ki mi N bai ki N fla, Kantu ki N perde kel trabadju, ô N perde, e ka nen sai, N perde kel trabadju, ma N ta kridita ma distinu é si ki tinha ki ser. N fla, nau, mi N ten ki ta djobe forma di dja N staba na sugundu anu di universidadi, faltaba-mi más dos, N fla, N ten ki ta djobe algun forma di kontinua nhas studus, pa N ka para. Di la N ba ta bai, N fla, nau, xa-m sprimenta faze kuza, N poi algen ta bende, ta bende pon, ta faze. Ya, N fika ta faze ami i na ka tinha ekipamentus, ka tinha nada, nada mesmu. I nen dinheru pratikamenti pa N fla ma N tinha dinheru pa N kunpra kel-li, kunpra kel-la, ka tinha, ka tinha. I N ba ta kumesa kel poku, N poi un algen na venda, N kumesa faze kes pon ki ten galinha, kuzas dentu del. N ta poi algen na venda, N ta da-l, pur izénplu, duzentus pon, el ta bai, duzentus, si no mi inganu. 200 pon, si. 200 pon, el ta bai, el ta bende, ta traze dinheru. N ba ta mata, ma ba ta da, ba ta da, ba ta da. Kansadu ka pon, sen ekipamentus i ke pa padaria mesmu ta sta kansadu. N ba ta oi ma ta da, N poi mas un algen, mas un algen na bende. Di la. Ki ben kuza? N fla, no, N ten ki ranja un fornu más grandi, un fornu di padaria mésmu. N ten ki ranja un spasu más grandi. Di la kantu N ranja kel fornu más grandi, ku spasu, N fla, no, gósi N ten ki un produtu tanbê ki ta da-m ganhu más. Enkuantu sta na skóla? Sta na skóla inda. N sta na skóla, N ben kumesa pa faze pon pa anburger. Pa anburger, N faze, N sprimenta. N ben sprimenta, N leba un pa un restauranti, un klienti. La na kel restauranti es da-m bon feedback. Es fla, No, sta fixi, sta kanpion, manhan N traze X box, traze X box. Ah, N fla ok. La ki da-m kel motivason, N fla, no, N ta kontinua, kuza sta ta bai fixi. N fla si, N ta poi servisu di ntrega, pamodi padaria normalmenti ka ten servisu di ntrega pa oi pa kunpra pon pa lebadu la na bu establesimentu. I N ta poi un presu un kuzinha más baxu. Tanbê N fla, N ta poi ten pon fresku tudu dia, ka ta bende nhos pon pon mariadu. Foi kel stratéjia la ki mi N poi. Tanbê bai ku surizu na rostu, bu sinpatia, bu sinplisidadi, N ba ta bai na kada stabelesimentu, N ba ta ganha klienti, N ba ta ganha klienti. Produson ba ta aumenta, ba ta aumenta, ba ta aumenta, te ki gósi Ta fla, algen ta txoma-m, ta fla-m, algen ki N ka konxe, ta fla-m, Tal fulanu da-m bu númeru, N sa meste pon di anburger, kel-li, kel-la. Ta fla, ok, ta manda. Ntende? Ma ideia di faze pon foi pamodi kantu N ta studaba, N staba na kel trabadju ki ki ten aver ku kel ária la, i dipôs ki N perde kel trabadju la, kuza talvês más fásil ki ki N atxa di pega nel si pa N pa N konsigi studa é faze di meu. I kel-la bu ten un grandi izénplu i mensaji pa bu pasa pa kes minis ki ta ba fase kursu ta pensa ma es ta ben trabadja na kursu ki es sta ta fase. Ya, ya. É kel-la ki txeu algen ta ingana, bu sabe? Txeu algen ta ingana pamodi abo, pur izénplu, ami na nha sala nos éra uns 40 i tal alunu, 40 i tal alunu, mas Pratikamenti dipôs ki nu finda ki talvês nen nen 12 ka ka trabadja na ária di direitu. Asi, é klaru, kada algun sta la na se ária, ninhun ka ta fla ninhun é más midjór ki kel otu, pabia kada algen sta na se luta, bu sta ntende? Dés ki bo sta na bu luta, bu sta ta ganha bu pon, bu sta ntende? Nu sta tudu na mesmu na pé di igualdadi, ok? É kela, e bo pode forma na un ária, kasi, mas ta surji un otu kaminhu ki talvês é midjór, talvês é midjór, é é si, ami ta kridita ma nha kaminhada ki mi faze é si ki tinha ki ser. Ami ka pensaba un dia ma ma N ta fazeba pon, ka pensaba un dia ma N ta ma N ta staba ligadu ku ária di di padaria, N ka pensaba un dia ma N ta staba na kanta, pur izénplu. Mas tudu foi un kaminhada. Pa mi antis di N ba studa, N tinha ideia na ba tropa. Mas di repenti, kel dia ki ten buskadu algen pa bai, N dizisti. Si N ka dizistiba, N staba na tropa, talvês otus kuzas, kes kuzas li ka ta kontiseba. Ka ta kontiseba. Ka ta kontiseba. Ka ta kontiseba. É distinu. Nton, i agora bu pode papia-nu di inportánsia di bo ser polivalenti, mésmu antis di nu entra na kel ala di múzika, Pamodi alvês txeu pesoas ta kontenta ku un kusa sô. Nton, sosiedadi sima sta formatadu. Nton, nos nu ta nu ta ten un enpregu, un funson, i dipôs nos nu ta kontenta ku kel saláriu, nos nu ka ta invisti na otus árias ki nos nu ten dotis pa el. Nton, kel-la é bon ki bu pâpia pesoas di kel inportánsia di bo bu invisti na kantu kanpus, pamodi nos tudu nu ten, nos é polivalenti, má sô ki nos nu ta limitadu nos kapasidadis. Nau, kel-la é super inportanti, é super inportanti pamodi imajina bu tene un trabadju ki tudu dia bu ta ba trabadju, pur izénplu, e oitu óra di sédu sai kuatu óra, bu ba kaza, bu é tudu dia kel mésmu rotina, mésmu rotina, mésmu rotina, bo dja bu vida interu é kel un kuza la. Má si bo si bo sabe faze monti kuza ô bu invisti na na más di ki un ária, Bo mesmu bu ta pode kontribui ka so pa bu kabesa, mas pa pa tanbe pa otus pesoas, bu ta intende? Bu pode kontribui pa pa inprega mas pesoas tanbe, bu pode kontribui tanbe pa, ta dipende di ária ki bo bu invisti, pa bu midjora sosiedadi, bu ta intende? Ten monti forma ki kada un di nos nu pode kontribui atraves di don ki nos nu ten, pabia nu ta ten un don dentu nos nu ka sabe si nu ten, nu ka sabe si nu ten, e kila pur isu ki é inportanti, pamodi alves sima mi pur izemplu, N forma na direitu, N na direitu. Talvês si trabadju ka tinha, pur izénplu, N staba, N tirmina skóla, N podia fika xintadu un anu, dôs anu ta spera, bu ta ntende? Ta spera pa trabadju parse. Mas, Komu mi N disidi na faze otu kuza, N ka para. N ka para. N termina, ma N ka xinti kel nisisidadi di fla, nau, N ten ki ta ten un trabadju ligadu na ária di direitu, pamodi N ten otu ária. Sa ntende? É kela, é kela ki é inportanti. Ma oxi, dividu a kela, si kalhar bu sta más indipendenti di ki si bu tinha un trabadju na ária ki é ku un kontratu. É kela ki N ta fla sénpri, sénpri N ta fla kela. É ka pamodi N ka gosta, mas gósi N ta odja nha trabadju, pur izénplu, N ta fla, nau, ami é un algen indipendenti gó. Pamodi N ta fla si, é tipu, bu ta trabadja, ami N ka ten patron, pur izénplu. N ka ten patron. Ami é patron, N ta fla ami é patron si, pamodi ten pesoas ki ta trabadja ku mi. Mas, mi N pode sai gósi li, N bai undi ki mi kizer, óras ki mi kizer. Ka ten ningen pa fla-m, Oé, bu ka bu ka pode bai. Oé, dja bu txiga trabadja atrazadu. Oé, dja bu ta ten kel indipendénsia di bo mésmu bu organiza. Sikrê bo bu ta trabadja, bo bu ta konsigi organiza bu ténpu en funson di kel kuzas ki bo bu tene pa bu faze ô pa bu rizolve. Mi pode gosta di sai, N bai te N bai te Maio, bai te Fogo, pur izénplu. N dexa algen la ta trabadja. Ma si bo sta na un trabadju, pur izénplu, ki kontratadu, talvês bu ten ki spera kel féria, bu ten ki pidi lisénsa. É un muntis kuzas, é muntis kuzas. É pur isu ki bo, bo ki bo é un enprendidor, bu ten más liberdadi, ten más liberdadi. Nton, kel kel liberdadi la ki si kalhar da un grandi avansu na kel kanpu muzikal, na mundu di artista enkuantu kantor ne, konpozitor. Nton, so ki mi N kria sabeba prumeru, modi ki bu diskubri kel talentu la na bo? Kela, ami senpri ta kantaba sima tudu algen na kaza banhu, sabi, óki ta toma banhu, óki ta toma banhu, ta kanta, ta kanta. N ta obiba múzika txeu, kuza gó ki N ta faze desdi pikinoti N ta obiba txeu múzika, múzikas di Brazil, di Kabu Verdi. N ta obiba txeu. N gostaba di obi múzika i sénpri ta txá mi ku nha skutoron na obidu ta obiba múzika. N ta kantaba, ma nunka N pensaba ma N ta ben gravaba un múzika. Até ki txiga kel pontu, ainda N ba na igreja N fika ta kanta, fika ta kanta. Mas txiga un pontu na universidadi, pur tudu kumesa é na universidadi, tantu negósiu komu múzika. Na universidadi N ka sa kuzê ki da na kabésa. E N atxa un koléga skóla, un minina la, el é di Ribon Mané. El tanbe gostaba di múzika, el gostaba di múzika. Nu nu da amigu si. Bu sabe kes amizadis ki bu ta faze óki bu entra skóla di inísiu? Nu da amigu, dipôs el fla el gosta di múzika, surji kel ideia di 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 N faze un letra pa nu kanta nos dos. El fla-m si, ma el ta kanta. Logu la ki N skrebe kel primeru letra di meu, ku kel ku kel ansiedadi, kel alegria pa fla, Nau, N sa ta. Bu poi menti ta funsiona primeru bes. Mudjer ten puder ue. Ah, si, si. Por isu, por isu, por isu ki N fla-u. Foi, foi atraves del ki N fla, Nau, xa N skrebe un letra, nu ta kanta nos dos. I N djobe algen pa faze-m beat. N ta ba ta skrebe letra la na kaza, N ba ta toka na lata pa un amo ki sa ta fika. N ta ba ta kanta, N ka tinha nada, nen viola nen nada, N ba ta toka na lata pa un amo ki ta fika. Dipôs, nu entra stúdiu, nu kumesa grava. Kantu ki N obi primeru bês nha vós, inda éra musturadu ku rap si. N tenta entra na rap, na rap, pa mi staba sabi, staba sabi dja. Nu grava-l. Kantu nu grava-l, éra múzika más é nu aprizenta nos kolégas di skóla, ba ta pasa amigus na tilifóni, má nada di YouTube kes kuza la. Foi na 2017, 2017, ba ta pasa, ya, kolégas ba ta kurti, pesoas, má inda éra kuza guardadu, guardadu na tilifóni, é ka nada si ki nu fla, ki nu fla, xa-m divulga. Pa más públiku. Dipôs, N fla, nau, i N fika ta obi kel múzika, N fla, kel múzika ti oji N ta obi, N ta obi-l, el ta lenbra-m di txeu kuzas. El ta lenbra-m di kumésu txeu kuza, pamodi e foi kumésu di nha kaminhada tanbê na universidadi, tanbê foi kumésu di kel párti ki mi N tive ki trabadja di noti, studa di sédu, kes kuza la. Kel múzika la ta lenbra-m txeu kel párti di nha vida la. I dipôs N kria más un múzika. Ba ta tanbê N kanta djuntu ku más un koléga di skóla tanbê. Tipu, sénpri N ta kantaba má djuntu ku koléga, nau mi sô. N faze uns uns kuatu múzika, uns kuatu múzika sénpri djuntu ku algen. I tanbê ka tinha videoklipi. Ba ta ba ta bai, ba ta bai i dipôs na 2000 i 2020, 2022, 2022 pur izénplu, pa 2024 dja N ka kanta, pur izénplu, N ka lansa nada i na ka tinha múzika na N poi N ben poi un dos múzika na YouTube, tinha videoklipi ki nu fazeba ku ku móvel, ku móvel. Dipôs di kel N fika ta faze covers di múzika, tipu fika ta kanta múzikas di Gary ki txeu algen dja konxe Konxe-m através di kes vídius ki N ta fazeba, N ta poi na Facebook. Pesoas ta partilhaba, ma inda N ka entraba na mundu di kizon. Através di la, N ba ta kuza, pesoas ba ta gosta, ba ta gosta. I dipôs dja na 2024, N fla, bon, gósi gó N ten ki Pesoas sa ta gosta di obi-m ta kanta. N fla, si N invisti na un kuza mésmu a sériu, ku un bon videoklipi, un bon gravason tanbe. Ki ben 2024 ki ben N staba la na kaza trankuilu si, dja N dura N ka skreveba nen nada, poi pa N skreve pa N sta inspiradu. N staba mi so na kaza. Logu.